सेक्शन बी में आपको क्वेश्चन 6 दे रखा है, स्टेट्स मेरिट्स एंड डीमेरिट्स ऑफ फॉर्मल सेक्टर ऑफ क्रेडिट इन इंडिया। इसमें आपको फॉर्मल सेक्टर इंडिया के मेरिट्स और फ़ायदे और घाटे दोनों बताने हैं। इसका आंसर आपको दे रखा है, मेरिट्स ऑफ फॉर्मल सेक्टर ऑफ क्रेडिट इन इंडिया आर, it helps to meet the working capital needs of production, it provides low interest rates, it provides easy access to of loans to small cultivators and small scale industries. Formal sector of credit institutions are regulated by the Reserve Bank of India. Their rate of interest for loans are fixed and controlled. Next, demerits घाटे दे रखे हैं। Demerits of formal sector of credit in India are, first, they require collateral security. Second, the procedure to get the loan is time consuming. और करके आपको क्वेश्चन दे रखा है, वाई डू लेंडर्स आस्क फॉर कोलेट्रल वाइल लेंडिंग, एक्सप्लेन। जब कोई उधार देता है तो वो कागज़ डॉक्यूमेंट्स कोलेट्रल के तौर पर क्यों जमा करवाता है। इसका आंसर आपको और करके दे रखा है, द लेंडर्स आस्क फॉर कोलेट्रल बिफोर लेंडिंग बिकॉज इट इज़ एन एसेट दैट एन बोरोवर ओन्स एंड यूजेस दिस इज ए गारंटी टू द लेंडर until the loan is repaid. A collateral is an asset such as land, building, livestock, vehicle, or deposits with the bank that the borrower owns and uses. This is a guarantee to the lender until the loan is repaid. Collateral with the lender act as a proof that the borrower will return the money. By keeping a collateral with the lender, the borrower is bound to be regular in paying the interest because the borrower does not want to lose the collateral. In case of default, borrower is unable to pay the loan. The lender has the right to sell the collateral or use it. नेक्स्ट 7th क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, व्हाट वाज द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ द साइमन कमीशन, व्हाई वाज द साइमन कमीशन रिजेक्टेड बाय द इंडियंस, डिस्कस। सबसे मेन उद्देश्य क्या था साइमन कमीशन का और इंडियंस के द्वारा वो रिजेक्ट क्यों किया गया। द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ द साइमन कमीशन कॉन्स्टिट्यूटेड अंडर द जॉन साइमन वाज टू रिव्यू द फंक्शनिंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम इन इंडिया एंड सजेस्ट चेंजेस इन द सिस्टम। द कमीशन वाज रिजेक्टेड बाय इंडियन लीडर्स बिकॉज देयर वर नो इंडियन मेंबर्स इन दिस कमीशन. The terms of the commission's appointment did not give any indication of Swaraj, while the demand of Indians was only Swaraj. Thus, when the Simon Commission arrived in India in 1928, it was greeted with the slogan "Go back, Simon." Next, 8th question आपसे देखा है, write a precise note on pipelines mode of transportation mentioning the important pipeline networks of India. Pipelines are used for transporting crude oil, petroleum products, and natural gas and solids like iron ore when converted into slurry. Inland location or of refineries like Barauni, Mathura, Panipat are viable because of pipelines. Initial cost of laying pipeline is high, especially for underground pipelines, but subsequent running costs are minimal. Pipelines control transshipment losses or delays. Important pipeline transportation network for oil and gas are pipeline from oil fields in Upper Assam to Kanpur, Uttar Pradesh via Guwahati, Barauni and Allahabad. It has branches from Barauni to Haldia via Rajband to Morigram and Guwahati to Siliguri. Next, pipeline from Salaya in Gujarat to Jalandhar in Punjab via Viramgam, Mathura, Delhi and Sonipat. It has branches to connect Koyali near Vadodara, Gujarat, Chakshu and other places. Gas pipeline from Hazira in Gujarat to Jagdishpur, Uttar Pradesh via Vijaypur, Madhya Pradesh. It has branches to Kota in Rajasthan, Shahjahanpur, Barwala and other places in Uttar Pradesh.